Parlamentu Nasionál husu Ministériu Interiór no Komandu Jerál PNTL atu kria lei ne'ebé rigorozu hodi regula membru polísia labele lori arma ba uma. Membru Parlamentu Nasionál hato'o asuntu ne'e liga ho kazu oknum ajente xefe polísia ne'ebé deskonfia tiru tohar ninia feen nia ain loos, ne'ebé ho kondisaun grave ida hela. Kazu ne'e rasik akontese iha domingu, loron 12 fulan Outubru ne'e, deskonfia oknum membru PNTL ho inisiál JLO, hela iha suku Bairru Pité, postu administrativu Dom Aleixo, tiru nia feen, tanba de'it loke odamatan tarde. Nune'e membru Parlamentu Nasionál liuhusi Komisaun B, ne'ebé trata asuntu defeza no seguransa, apela ba Komandu Jerál atu toma atensaun ba membru PNTL sira ne'ebé lori arma ba uma. Deputadu Natalino dos Santos lamenta ho aktu oknum polísia ne'e no hahalok ida-ne'e krime, nune'e rekomenda ba Ministériu Interiór no Komandu Jerál PNTL atu fó sansaun disiplinár ka demite ba membru refere hodi responsabiliza aktu ne'ebé nia halo. No hahalok ida-ne'e sai mós referénsia ba membru sira seluk atu labele banati. Portantu, Ministériu Interiór no Komandu Jerál PNTL tenke kria lei ne'ebé rigór hodi regulariza membru polísia sira labele utiliza no lori arma ba uma. Ne'e ita lamentavel, eh? Lamentavel tebes kuandu wainhira ita rona polísia uza kilat tiru fali feen rasik. Wala, feen, ke hatete katak tulan, saida? Tulan rusuk. Deputadu hakarak apela nafatin ba Ministériu Interiór ho Komandante Jerál, Komandu Jerál PNTL nian atu haree, atu regulariza sansaun disiplinár liu iha lei disiplinár nian, para depois bele atu fó, atu regulariza membru PNTL sira para labele utiliza arma, ou se karik bele bandu la autoriza sira lori arma ba kilat boot ka kilat ki'ik ba uma. A não ser iha exesaun sira ne'ebé ke hakarak ka lakohi iha arma, hanesan ba sira CSP ne'ebé fó protesaun ka ou ba entidade alta sira, ne'e bele, mas ne'e por autorizasaun. Mas ba polísia baibain, polísia normál, di'ak liu lalika lori kilat ba uma. Se lae maka akontese hanesan ne'e. Ezemplu di'ak maka Forsa Defeza FALINTIL, sira la, ita haree katak sira la lori kilat ba uma. Ida-ne'e di'ak tebetebes. I husu para Komandu PNTL atu haree tuir Forsa F-FDTL, ne'ebé ke sira la utiliza arma lori ba uma, i la lori pistola ba uma. Triste tebetebes kuandu rona polísia ida utiliza kilat hodi tiru fali nia feen. Se nia feen rasik nia tiru tiha ona, apalagi populasaun sidadaun sira. Ida-ne'e triste tebetebes. I husu ba Komandu Jerál PNTL atu fó sansaun ba membru ne'e. Ita espera katak nia tenke responsabilidade krime ne'ebé nia halo. Ida, nia hakarak kilat ne'e sansaun disiplinár, suspende nia ka ou demite nia. Agora, ida tiru kanek ema ne'e, ne'e krime. Nia tenke responsabilidade iha tribunál. Apalagi mak tiru ema seluk. Entaun, bele fó ona referénsia, fó ona referénsia ba seluk, polísia, oknum seluk ke dehan, uluk A halo hanesan ne'e ba tribunál absolve, ou tribunál fó de'it ke aprezentasaun periódika, ne'e bele enkoraja sira seluk hodi halo. Enkuantu deputadu David Dias Ximenes, hanesan mós membru Komisaun B, hateten, lei iha duni, bandu membru F-FDTL no PNTL lori kilat ba uma, no oknum refere kontra ona lei, no nia merese hetan sansaun disiplinár. Aleinde ne'e, nia mós husu atu labele fó sala de'it ba oknum, maibé tenke halo mós sansaun ba ofisiál ne'ebé asina pedidu rekerimentu hodi autoriza oknum lori kilat ba uma. Uluk kedas lei mós iha, katak la iha polísia ka militár lori kilat ba uma, la iha, labele. Karik nia lori ba uma, nia kontra ona lei, lei besik nia, polísia nian. Indisiplina ona. Antes de kaer husi lei, tenke iha ona buat ida be ita bolu dehan katak loke prosesu de investigasaun kona-ba prosesu disiplinár ida. Depois, maka lori kilat ba uma. Terseiru, ida be tiru ema. Atu kanek de'it mós kontra lei, mate kedas, entaun kontra lei tan. Ne'e bolu dehan katak asasinatu, omisídiu. Ke antes de dadeer-saan atu simu kilat, iha rejistu. Ema be kaer arrekadasaun, la'ós paiol. Kaer arrekadasaun ne'e, sira atu bá entrega fali kilat, sira sei tau kilat nia númeru hira, sé mak foti, orsida fila fali mai, iha númeru rejista. Entaun, ne'e mós neglijénsia husi ema be entrega kilat. Agora, sé mak entrega kilat ne'e para nia lori ba uma la kontrola, ne'e mós ida. Ne'e prosesu disiplinár tenke sai. Ne'e la'ós dehan katak ema be autór ne'e mak sala, ida be entrega kilat be la kontrola ne'e mós sala hotu. Ameasa de'it mós ne'e krime ona. Agora ha'u la hatene juís sira halo oinsá mak ne'e, ha'u la hatene. Se tiru depois kanek tan ne'e la'ós hanesan ne'e. Hanesan medida preventiva ne'e tama kedas lai be 72 horas, bele mós iha be prosesu be de investigasaun, hanesan ema be Ministériu Públiku ne'e bele estende to'o tinan hira. Ema hanesan ne'e la deve, la bele. Ke ema iha ne'ebé kaer arrekadasaun. Kuandu ema ida atu foti kilat, sé mak ofisiál di'ak, ida-ne'e maka autoriza ba lori kilat, foti kilat. Ema na'in hira mak ohin tama servisu, ne'ebé presiza kilat. Kilat boot ka kilat ki'ik. Entaun bá husu, halo sé maka asina be rekerimentu ne'e, pedidu ne'e, ou rekizisaun ne'e, ne'e ema be ohin tama servisu nia ofisiál ne'e. Agora kuandu foti sai tiha, lokraik entrega fali ka lae. Agora se la entrega, ida be ohin asina ne'e mós han, ida be lori kilat bá fali halo be asneira ne'e mós han hotu. No Komisaun B mós lamentavel tanba tribunál aplika medida koasaun aprezentasaun periódika ba arguidu JLO ne'ebé nu'udar membru PNTL ne'e. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.